Куславкка районӗнчи Елчӗкре Смолин вулавӗсем иртрӗҫ. Ӑна паллӑ поэта халалласа район администраципе Куславккасен ентешлӗхӗ саккӑрмӗш хут йӗркелерӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем хутшӑнчӗҫ. Кашниех поэтӑн хӑйӗн кӑмӑлне каякан сӑввине суйласа илнӗ. Анатолий Смолин поэзийӗ хӑйне евӗрлӗ. Вӑл тарӑн шухӑшлӑ, сӑнарлӑ, ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑллӑн вуланать, асра юлать. Ҫӗн кун пуҫлантӑр ҫутӑ ирлӗ, Ан пултӑр тек хура хыпар. Чечен вӑрҫи, кама вӑл кирлӗ? Чӑвашсене вӑл кирлӗ мар. Куславккари иккӗмӗш вӑтам шкулта вӗренекен Галина Смолева пултарулӑх ӑмӑртӑвне пӗрремӗш хут хутшӑнать. Сумлӑ ентешӗн ячӗпе иртекен вулава вӑл тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ҫак уявра эпӗ Анатолий Смолинӑн Пуласлӑх пултӑр тесе мирлӗ сӑввине каласа патӑм. Вӑл мана питӗ хавхалантарчӗ, килӗшрӗ. Эпӗ малтанах питӗ хутшӑнасшӑн пулнӑччӗ. Анчах та, ну, пулайман. Ҫак ҫул вара хутшӑнтӑм. Питӗ тӑрӑшрӑм, сӑвва суйларӑм, анчах мана ҫак сӑвӑ ытларах килӗшрӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл вӑрҫӑ пирки. Игорь Чернов вара пӗрремӗш хут мар ӑсталӑхне кӑтартать. Апла пулин те хумханнине пытармарӗ. Самана, эсӗ вӑхӑт таппи, ӑнтӑлу, ҫӗнелӳ, тӗрӗслев. Самана, эсӗ пурнӑҫ эппин, уттуна ыйтнинчен сӑнама, эп таҫти инҫетри хӑна мар, савала, самана, сӑввӑма. Самана сӑвӑ питӗ вӑрӑм пулчӗ, эпӗ ӑна тӑрӑшса вӗрентӗм те, эпӗ ӑна питӗ лайӑх каласа. Ҫак конкурса эп тахҫанах уже хутшӑннӑ, ҫак ҫулта эп тепӗр хутшӑнтӑм. Анатолий Смолин Куславкка районӗнчи Шӑнчас ялӗнче 1957 ҫулхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫуралнӑ. Кармӑшри вӑтам шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн икӗ ҫул ҫар хӗсметӗнче тӑнӑ. Унтан таврӑнсан район хаҫатӗнче, район администрацийӗн культура пайӗнче тӑрӑшнӑ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ. Ҫавӑнтах чӑваш литературин кафедринче ӗҫленӗ. Унтан 13 ҫула яхӑн «Ҫилҫунат» журналта тӑрӑшнӑ, тӑватӑ ҫулне тӗп редакторта. Анатолий Смолин вӑл чӑвашла та, вырӑсла та питӗ ӑста, питӗ вӑйлӑ ҫырать. Ун сӑввисене вуласа пӑхсассӑн ун сӑввисем питӗ, питӗ ӑслӑ, питӗ афоризмлӑ, чуна аса тарӑн кӗрсе каякан сӑвӑсем, чӗрене хускатакан сӑвӑсем. Вӑл кӑмӑла каймалла, ҫынсене кӑмӑла каймалла ҫырать вӑл. Сӑвӑ вулакансен ӑсталӑхне поэтӑн ывӑлӗпе мӑшӑрӗ Владимир Милютин хореограф, филологи ӑслӑлӑхӗн докторӗ Виталий Родионов тата ыттисем те хакларӗҫ. Чӑннипех те ҫакӑн пек вулавсем ирттерни вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Анчах та вот ҫак комиссире ӗҫленӗ май ҫавӑн пек шухӑшсем те ҫуралчӗҫ. Пӗрремӗшӗнчен, Паянхи ачасем чӑвашла япӑх пӗлеҫҫӗ. Чылайӑш вырӑсла вулама тӑрӑшаҫ. Мӗншӗн тесен вырӑсла каласан вӗсене ҫӑмӑлтарах. А мӗншӗн ҫавӑн пек? Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхине вӗсем эрнере пӗр сехет вӗренеҫ, вырӑс чӗлхине ҫичӗ сакӑр сехет вӗренеҫ. Анчах лайӑх енӗсем те пур, тӑрӑшакансем те пур. Вӑл ман шутпа ҫакӑн пек Смолин вулавӗсене малашне те ирттерсессӗн питӗ лайӑх пулмаллаччӗ. Ҫакнашкал конкурссем паллӑ ҫынсен пултарулӑхне асра тытма пулӑшаҫҫӗ. Смолин вулавӗсем малашне те сӑвӑ илемлӗ вулама юратакансене йышлӑ пуҫтарасса шанаҫҫӗ. Смолин вулавӗсем пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ ҫулран-ҫул сарӑлсах, унта вӑй виҫекенсен йышӗ ӳссех пырать. Е тата сӑвӑ пӑхмасӑр калакансен ӑсталӑх шайӗ те кунран-кун туптанни куҫкӗретех. Паян кашнин Сӑн-питӗнчех поэзи асамӗ вылярӗ. Чуна йӳле ятӑм, ҫунат хушрӑм. Мӑшӑрӑн Анатолий Семеновичӑн шанӑҫне те тӳрре кӑларасчӗ. Ҫул пилне, сунӑмне асрах тытасчӗ. Анатолий Смолин Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ. Ҫавӑн пекех вӑл Ҫемен Элкер, Геннадий Айхи, Турбина Мархви, Митта Ваҫлей, Фатих Карим ячӗллӗ премисене тивӗҫнӗ. Хӑйӗн хыҫҫӑн поэт икҫӗр ытла сӑвӑпа поэма хӑварнӑ. Вӗсене хальхи тата пулас ӑрусем малашне те хумханса та хӑпартланса янратӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Юрий Стефанов.